Pulyano khapang daw tay buhuk chong chini kok tibi nait na joto khapang daw tay buhuk chong haina hai chini kok tibi ni kok tuma joto lam choko kok tuma rong kha Asrambari Mondol Jonojati Morchani President Borom Ganang Birmohon Debbormani Nokhlawo tini koklam panda kaisa sangjak kha BJP Janata Party ni wngwi tini kaisa koklam salaimung panda wngkha o panda rong no wngkha bwskango bahai tiprasa amchaini tiprasa lukurong ni bagwi hamkrai samung tubuiman ba bobo haike lukurong no dabi dayari buiman lukurong ni bo jwngjalo tong aborong no twi no tini koklam panda wngkha kaisa tai sawi khwnarika Asrambari Mondol Jubo Morchani President eba Tulashigor Adi Block ni Vice Chairman Borom Ganang Sutambo Debborma sawi khwnarika Tulashigor ni bazar je tangmani o bazar ni road eba cement eba aroni daisok biango kmai thangbaikya phiaba sawi man tongkha borok serai phiaba tabukbo sana nayokho borok o kokno phiaba bwskang salo borok o kokno kada karino ba o kokno sai retongno ba sawi darino abo tabuk nasingjak lukurok tiprasa amchaini tiprasa rok tamungui tabuk tipra motha yakrui tamungui BJP o thangni nangkha abo bo kaisa koktuma phiaba bubagra je sawi tongo thanchani bisingtui joto hamkrai engnai phiaba bubagra sawi tongo tiprasa rok thancha wngmani bisingtui je member chairman je neta hinjagui tongnai rok borokni sak musungtui wngui manglak borokno sakni musungtui no wngkhangke borokno suspend khlaina himaro phiaba tabo bo khlaijakya phiaba member chairman hinjara chongjagui rinai neta hini chongjagui rinai ro bongni sakni musungtui nong tongo tai lukurokni bagui mungsa sepsapni digio borok naharya haini bagui no tini o bwkha kheklai no tamungui sakni musungtui siming no member chairman nok sakni musungtui siming no wngui tong hinmani bisingtui no tini BJP o thangui tipra motha yakalai burung BJP o thanglai tongo hinui koktuma o saimankha phiaba bwskangni salo tebo nukjaknai BJP o thangmani tipra motha yakarui eba CPM yakarui eba tai IPF party no yakarui thangmani bwskangni salo tebo serai wngnai phiaba tabuk chokmari ganaro jotono janjani bodolo tabuk soton lai tongo tamo hingkai chini party o phaidi chwng norokno hamkrai khainai baksabo sao phaidi chwng Gerada Tipraland chwng tubunai thanchani bisingtui baksabo sao chwng tabuk Tipraland nanglia chwng CPM no not drop si hinui abo hairokbo Bidhan Sabha अधिवेशन ogo abo haike no kok kalai tongmani phiaba tabuk o kok kalai tongmani bisingtui no tabuk tiprasa area o eba tiprasa amchai rogo hamkrai khainani bagui tai mungsa lama kwrwikha tabuk BJP sara hinui tini tiprasa lukurok tini tipra motha yakarui borok tini salchoyawi no tabuk tipra mothani adong rok tabuk BJP o join khlai tongo naitonde chini kok tibini bisingtui o mangpili no sagari tini nongni oro je bana romboi je tamo panda nok tei khailike tini dalanya hambai जों tini sini porboras nongoi ai sini ai kaisa jubok notui जों tini kaisa program khaikya o program bo sini kaka song sini dara song bok tini phai sini bade jong da body flag rong khaikya angko kaisa sanani musungo বর্তমানে তার সিচুয়েশন BJP ছাড়া ত্রিপ্রাসনে কেবল বাঞ্চিরি মাইয়া হাইছে BJP no এমন এক পার্টি চিনি ত্রিপ্রাসন থিনাঙ্গ মাঞ্চিরি নাই বইনি হাকসালি কোনো সানা ফাইয়া চিনি রাজনগর অঞ্চল নাইজেসং বসু ডেভেলপ ফাইয়া ini kawang ma sini oroni LOP borong gonang onmes Debborma sau ei lama kerei tei kerei kono state government kono unnoyon ningya जों abono ang ektana misi sanamu sungo borong gonang sini o jagani LOP MLA no Tulashigor to Tibaglai lamang tongo Ona Chodri to Dena Kopra lamang tongo tei bwskango sini oro water supply kobang ma dagang tongo Ona Chodri pore Kuchia bari bo kaisa tongo Dena Kopra tongo Subut Parawa tongo অবশ্যই বিভিন্ন সিনো জায়গা সুযোগ সুবিধা স্টেট গভর্নমেন্ট হতে অনেক কিছু ডেভেলপমেন্ট जों খাই দङ সিনি ভারতীয় জনতা পার্টিনি তরফ থেকে কিন্তু বক করং করং জায়গা সাও কোনো উন্নয়ন খায়া আরে বাবা আং কাইসা কোন সানামো দङ সিনি LOP এই বরং গনাংনো এডিসি নি হয়তো নরক যে সরকার যে ফাইবানি এডি সরকার বাই নক তামো ডেভেলপ খাইয়া আং তো কোনো ডেভেলপ নগিয়া একমাত্র উন্নয়ন বড় কাইসা ডেভেলপ তুমানি সিনি তুলাসিকর হাই জায়গাবো কাইসা মোটর স্ট্যান্ড বড় পাক্কাইরা নাইমানি আর সিনি সারা রাজনগরনি বরক সাইমানো যে তামো ডেভেলপ খাইয়া আরনি মোটর স্ট্যান্ডনি বাগৈ রড কरै তাকবো প্লাস্টার সিমি হাইনে সিমেন্ট বাই হাজিং বাই সিমিরিবো রড বিয়াং কমাই থাকা आ जागानि सिमेन्ट बियां कमाय थांका आ जागानि टाइल्स बियां कमाय थाका आबां साना थाया ब जागा थां
ब जागाव थां आ जागानि माने सिनि सारा राजनगरनि बाजार हाति खायनाय बाजाराव दुगाननाय जत साइमानो हायसि आबो दा बरंनि उन्नयन आबो बरंनि उन्नयननिया आबो बरंनो सेबो दंस खायनायनि पतेसि काहाम काहाम कक दफानि सावै इमोशनल फनांगै दिनै फक्साक रांकरै बंनि लगे थां दङ तामो डेभलप खायमाखौ बा कुनो डेभलप खायमाय एकमात्र डेभलपमेन्ट खायमाने सिनि भारतीय जनता पार्टी जों सारा राजनगराव जों डेभलपमेन्ट खायबो दङ जतनो साइमानो तै तिनि सिनि भारतीय जनता पार्टीनि डेभलपमेन्ट नुगै तिनि गोरों गोरों बरक फाइ दङ आगामी दिनाव तेबो फाइनाय उसुक साइनो आनि कक अरन पाइका बन्दे मातरम भारत माता की जय।